Halo guys, selamat datang di channel Astola. Terima kasih buat teman-teman semua yang setia selalu menunggu updatean terbaru dari Astola. Kemudian buat teman-teman semua yang baru pertama kali singgah ke channel Astola, like, share, dan komen tentunya, dan jangan lupa subscribe ya. Oke, untuk kali ini gue akan nyampain tutorial gimana caranya upgrade SSD dari Acer Aspire 3 ya. Untuk kodenya A31131C5Z5. Oke, langsung aja ya. Untuk Acer Aspire 3 ini sebenarnya gampang banget, cuma nyopot 6 baut ini udah langsung kelihatan harddisknya, tinggal di upgrade ke SSD. Nah, sebelumnya teman-teman harus nyiapin SSD-nya tentunya. Ini aku beli yang Kingston yang 480 GB. Oke, nanti kita pasang, taruh sini dulu. Langsung aja kita buka. Untuk bukanya gampang banget, tanpa perlu kita alat, pakai ini aja nih. Sini tarik. Nah, langsung buka kan. Sip. Nah, udah selesai. Ini ya harddisknya. Jadi gampang banget kan. Nah, kalau untuk teman-teman semua biar aman ya, untuk matiin baterai, teman-teman bisa nih tombol di sini ini dicolok pakai ini sini. Nah, itu untuk mematikan baterainya. Oke, sekarang kita tinggal copot harddisknya. Tinggal kita angkat. Ini tuh colokan harddisknya gini ya, ke sini. Ini cepat aja. Nah, ini harddisknya kita ganti dengan yang baru.
Ini kita tinggal pindahin aja dudukannya ini ke sini ya. Dan kalau tadi posisinya dia gini, ingat-ingat nih ke sini. Oke, tinggal kita pasang kembali. Selesai. Nah, untuk teman-teman, sebenarnya ini masih ada slot nih RAM, jadi memungkinkan sekali untuk Acer Aspire 3 ini untuk upgrade RAM ya. Untuk RAM-nya sendiri ini dia tipenya DDR3 ya, DDR3 bisa sampai berapa nih ya, mungkin bisa untuk ke atas 8 GB. Kalau teman-teman mau ngasih 8 GB atau 16 GB juga nggak masalah itu. Tinggal kita kembalikan, cek lagi, ini udah terpasang, tutup. Sip.
selesai. Nah, untuk teman-teman semua, upgrade SSD secara fisik sudah. Nah, nanti teman-teman tinggal memindahkan ya OS dari harddisk lama ke SSD yang ada di sini. Nah, caranya nanti cek video setelah ini. Saya akan kasih tahu tanpa harus install ulang. Teman-teman tinggal mengclone ya, memindahkan data full yang ada di harddisk ini ke SSD ini, jadi nggak perlu install ulang. Cek video selanjutnya. Terima kasih, bye.